Bonjour et bienvenue dans les pauses sophro de Margot. Je t'invite à prendre un moment rien que pour toi, un moment pour relâcher, apaiser et te recentrer. Installe-toi confortablement, ressens tous les points d'appui de ton corps contre le support et prends une belle inspiration. À l'expiration, laisse ton corps se déposer. Et imagine maintenant devant toi un feu de cheminée. Un feu doux, stable, réconfortant. Observe ses couleurs, sa lumière, sa chaleur. Tu peux t'approcher du feu doucement et laisser la chaleur entrer à l'intérieur de toi. Laisse la chaleur commencer à se déposer sur ton visage. La chaleur relâche tes yeux, ta mâchoire, puis tes épaules. La chaleur les adoucit, les détend. Laisse-la glisser au niveau de ta poitrine, de ton ventre. La chaleur se dépose sans rien forcer, juste pour apaiser. Et tu peux même imaginer que chaque tension, chaque pensée inconfortable s'avance vers le feu. Et le feu les reçoit, les brûle, les transforme. Le feu te renvoie simplement de la chaleur réconfortante, une chaleur douce, stable. Alors continue à laisser la chaleur se déposer au niveau de ton bassin, de tes jambes et jusqu'à tes pieds. Ton corps se détend et le feu, lui, continue d'éclairer, d'alléger, de nettoyer ce qui pèse. Tu gardes en toi seulement cette douce énergie, la chaleur qui apaise, qui recentre et qui soutient. Prends le temps de ressentir toutes ces sensations agréables. Le calme, l'apaisement, la douceur. Et puis ressens de nouveau ton corps installé contre le support. Ressens ton corps un peu plus léger, un peu plus ancré. Ressens ton souffle plus posé maintenant, ta présence plus stable, ton espace intérieur plus ouvert. Tu peux garder cette chaleur en toi comme une petite braise qui continue de rayonner, une chaleur qui soutient, qui rassure et qui t'accompagne. Merci d'avoir pris ce temps pour toi aujourd'hui. Tu pourras revenir à cet espace quand tu le souhaiteras. Tu pourras retrouver cette chaleur. Alors je te dis à bientôt pour de nouvelles pauses sophro.